12. Kwathi ngosuku lesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu, noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." UJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezincekwini, "Nayikuphi akushoyo kini anokwenza." Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe yileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. UJesu wathi ezincekwini, "Gcwalisani izimbiza ngamanzi." Zazigcwalisa-ke. Wayesethi kuzo, "Yikhani manje niyise kumphathi wokudla." Zayisa-ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini, engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhile amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni wathi kuye, "Wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala, kuthi lapho sebephuze kakhulu, akhiphe elibi kunalo. Wena ugcinile elimnandi kuze kube manje." Lokho ukuqala kwezibonakaliso wakwenza uJesu khona eKhana laseGalile, ebonakalisa inkazimulo yakhe. Abafundi bakhe bakholwa nguye. Ngasemva kwalokho wehlela eKhaphanawume, verse 12. Ngasemva kwalokho wehlela eKhaphanawume, yena nonina nabafowabo nabafundi bakhe. Bahlala khona izinsuku ezingeziningi. Amen. Cela uma uMblose esifundele izwi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho liyaphila nasemini, Baba wethu ongcwele. Akukho Baba ukudlula izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba lesiqondisa Baba endleleni, lenza okungekho kube khona uNkulunkulu wethu ongcwele. Nangalesikhathi Baba wethu ongcwele, ima nomntwanakho uNkulunkulu wethu ongcwele, esazokhuluma ngezwi lakho, simuzwe uNkulunkulu wethu ongcwele ekhuluma nathi. Uwena Nkosi omthumile egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngizohamba noJesu. Ngizohamba noJesu. Ngizohamba. Ngizohamba noJesu. Hallelujah. Ngizohamba noJesu. Amen. Asithathe this little small step. Ngizohamba NoJesu. Ngizohamba noJesu. Ngizohamba. Ngizohamba noJesu. Ngizohamba noJesu. Ngizohamba noJesu. Ngizohamba. Now umbhali wethu uJohn kuchapter 1 webhizi esitshela ngokuthi uJesu ungubani. Amen. UJesu uphumaphi? Amen. Now kwezinye zezinto engase ngiyibalule ukuthi uthi uJesu wayekhona ekulizwi elalikhona ekuqaleni linoBaba. Into yesibili uthi uJesu wayekukhanya, ukukhanya okwanqoba ubumnyama. Amen. And then wesethi uJesu uyimvana esusa zonke izono. Amen. UJesu uyindodana kaNkulunkulu futhi uyinkosi. That is chapter 1. Who is Jesus? Amen. Now I always say the question who is Jesus is very tricky. Who is Jesus? I remember many times when sasa ne conference eyathatha for 5 days no Pastor Barnabas ehle noHlake. The very first question kwagcwala abafundisi bodwa bazula ningahleki niyahlekisa lento. Umfundisi Barnabas wathi, "Who is Jesus?" You will love ukuthi abafundisi, they have to scratch and face their Bible. Umsindo waba lapho, they just want to answer who is Jesus. And it said ukuthi sabazalwane, we can go a long way. We can't even explain who is Jesus. Yalathi khona sesitholile, sesiqala abantu abavesi Jesus, siyageza manje. Athi uBarnabas uJesu uyinkosi, athi kuverse 1. Manje lo Bible. So meaning we must be always alert, bazalwane, ukuthi uma sithi uJesu uwukuthi, we must know it from the Bible. We mustn't guess. Because I always learn this about the word of God. Pastor Louis Steve ujwayele ukuthi ukuze uunderstand uNkulunkulu, empty yourself. Wenze ngathi like yonke into switch off, yonke into itsho ukuthi uyayazi ungayazi, bese uya eBhayibhelini. Ubese uthatha lento esho iBhayibheli njengoba injalo. Then you will know God. Lezo bazalwane. Don't come up nama ideas owathole emasontweni usakhula. I've been emasontweni amaningi, bazalwane. EmaRoman they got their way, eWestern they got their way. But finally I chose the way in the Bible. Because I realized that ama denomination, they have their own agendas. Thola into very obvious, like I always argue nabapostoli. Sisonta e12 apostoli, nithi we-13 maybe. And they will start arguing now. Hayi phela no Mr. No, there is number 13, which Paul, who was born, uthi he was born out of time. Now, is there in the Bible? Even you have ama opinions nembono yakho, I don't care. But in the Bible there is a gentleman. So the apostle John usifundisa exactly now. That is why the author uLuke, uma uqala ku verse 1, uthi, "Dear Theophilus," or "Dear Honorable Theophilus, ngikutshela lezi zinto ukuze ube nobufakazi or nesiqiniseko ngobufakazi esinabo ukuthi impela uJesu lo wayekhona and lezi zinto zayenzeka." Meaning angikutsheli ukuthi ngicabangani, I take it from abantu abakade benaye, abasho exactly izinto owazisho, hayi izinto esiqagelayo. Yezwakala, bazalwane? Amen. I must say this. I've studied many other religions. I didn't make study, I won't mention amagama about amabandla amaningi amaKristu nayo ngamaKristu. One of amamandate wangifundisa, mawufika esikhundleni sokuqeqeshwa ufike ufundiswe ngezinye izinkolo ukuze ukwazi ukuqhathanisa kahle. And one thing I realize ngezinye izinkolo, you find kulezi izinkolo there is lots of elements of Jesus in them, but yet they still deny ukuthi uyinkosi. Now you find abanye bazibiza ngamaNazaretha, awazi bahlangana namaNazaretha, ngoba bona bathi bakhonza uNkulunkulu abantu abamnyama, and kaZulu akukho sinegama elithi Nazareth. And then you go to iQuran itself, you will find iQuran Buddhist said 26 times. Jesus appeared in Quran. They tell us what Jesus did in Quran. Only 14 times we are told about Muhammad in Quran. Yet they don't serve Jesus, they serve Muhammad. You see, they've got their own ideas on how they want to worship God. But the author of Hebrew uthi ngezikhathi zakudala uNkulunkulu uvele kithi ngabaprofeti. Amen. Wavela lekithi nangamakhosi akhe perhaps to an extent. Kodwa uthi namuhla uNkulunkulu uziveze kuthina ngoJesu Kristu. Amen. So we may not have an idea of our own ukuthi uJesu ubani. We need to understand uJesu according to the scripture, so that we may know. But John then he takes us to the very deep. Uthi this Jesus was in the beginning and he was the Word. And the Lord Jesus not only was in the beginning, amen, he was the light. Not only wayekukhanya, but again lo Jesu lo wayevana esusa izono and wayindodana yakaNkulunkulu and futhi uyinkosi. Amen. This is what chapter 1 is all about. And then we know sikhulumile futhi ukuthi nomoya oyingcwele wafakaza. And it's only not once, because we know about the spirit that also came to Mary. Sitshela umama Maria ukuthi lo oyithwele umoya oyingcwele. And this child you shall call him Jesus ngoba he will be a savior of the nations of Israel. The spirit confirmed. And we know also sikhulumile about John the Baptist ethi mayebhabhatisa uJesu la wayehla khona umoya oyingcwele uwehlisa okwentshuba wayehlela kuyena uJesu kwazwakala nezwi elithi lo indodana yami muzwini. But this time uJesu is not known by many except a few ababekhona ebhabhatiswa. Amen. Now meaning only 5 disciples ababekhona abazi ngoJesu kahle nokuthi ubani. Now we have an event now where we are today. Chapter 2, we are told about the wedding in Cana. Now uma sifika kulomshado siyatshelwa ukuthi la kulomshado the first thing that comes to mind is that uJesu wayemenyile, lisho njalo iBhayibheli. Now notice ukuthi umshado many times in the Bible uyavela uJesu enza umzekelo ngawo. Uthi kwenye indawo kwakukhona inkosi yayinomshado, yabiza bonke abantu, then yathola ukuthi abanye abagqokile umfanekiso wosuku, then kuthiwa wayesethuma ingceku zakhe ukuthi bakhipheni. Siyazi futhi ukuthi uJesu wenza umzekelo womshado ukuthi zikhona izintombi eziyishumi ezazilinde umyeni. We know the story, but the point ukuthi umshado kaningana uJesu uveza njengomfanekiso wakhe nebandla, uveza umshado njengobudlelwane bakhe nebandla. Now the very first event uJesu waba kuyona, or the very first sign or miracle wayenza, kwakusemshadweni. Then sizwa umbhalo wabaHebheru ethi ku chapter 13 umshado mawuhlonishwe kuzo zonke indawo. Amen. But today we are not much talking about the wedding or the marriage, but we're just creating ukuthi why in Cana, why uJesu ekhetha ukuvela eCana. But let us look at into yokuqala evela la. Into yokuqala evela ngithi the first point kulomshado uJesu wayemenyiwe. Amen. Babekhona bonke abantu, but uJesu naye wayekhona. On the third day there was a wedding at Cana in Galilee, and the mother of Jesus was there. Jesus also was invited to the wedding with his disciples. Now, already we get a glimpse at the picture. Ngicela uphucele umntwana lento bamsona. 1 2 where's that? Yeah, this one. uJesu wayemenyiwe kulomshado. On the third day after uJesu ebize abafundi bakhe bokuqala, then the first event aya nayo kubona umshado. Now kuthiwa noma kaJesu naye wayekhona kulomshado. Now let's also draw back again to umshado. I do know whenever umuntu ezoshada, bakasanda bashada, uzomphilisa makaseqamba amanga. Makwenziwa i-guest list, hey, ayikho into ephathisa ikhanda njengaleyo, ngoba nje awufuni ukushiya somebody ngaphandle ongasaphatheki kahle, and you uzocabanga the whole weeks before my invitations ephume. You make sure and you try even to count ukuthi who are the important guests and all that, but I can assure you the name Jesus does not appear on that guest list. Amen. Amen. I myself, I don't remember putting the name Jesus on that guest list. But I can remember even today, amagama akhona. We were trying to cut it down to 50, yakhumbula. Siqale siphikisane, siqambane, siqambane. Akithi manje mase sifike kule number esiyikalile, khona ele extra now, two are extra. It's possible ukuthi umngani wakhe, omunye umngani wakhe, babale sidebate ukuthi umngani wakhe noma umngani wami. Bangasho abantu. And this is those things when you're preparing for umshado. But it seems to this how do you remember? Uratile. Akabahlezi na right, okay? Lethule leli tu. Oh. Alright, ngeke siphethe ngesinye isikhathi sithathe siphethe. Now, uJesu wayekhona emenyiwe and he was in that very guest list. But these people ababema uJesu, they did not know who is this Jesus. Mabemema, bamema indodana kaMary noJoseph. But uJoseph akamentionwa. Then most scholars, they believe perhaps ngalesa sikhathi uJoseph wayengasaphili. Amen. Amen. But notice again ukuthi when Jesus was born, istory sitshelwa uMama Mary. That was the first person owatshela ukuthi lo uthwele ubani, kuthiwa uJoseph wayengazi lutho. Uzozwa mhlawumbe ukuthi eseqamba efuna nokubaleka. Amen. Meaning uMary yonke impilo yakhe ezithwele kuJesu, he was also carrying the secret ukuthi uJesu ungubani. Amen. And at this time, now he was present kulo mshado lo wokuqala uJesu esizwa ukuthi wayemele kuwona. We are not saying ukuthi umshado wokuqala uJesu wayekuwona, but only that was mentioned. Also, it's important to notice ukuthi uJesu la wayengakaze ashumayele ndawo. Never mind ukwenza isimanga. Amen. So lo mshado waseKhana ubaluleka ngaleyo ndlela ukuthi kwakuzoba okokuqala uJesu ebonakala enza into ethile emphakathini wangakubo. Amen. But what is the key thing? Jesus was invited in the wedding. Amen. Now ziningi izinto ezithi masizenza singam-invite uJesu. How many things? Especially njengamakholwa. Oh, ngitshele enye into. As amakholwa kunezinto esistruggle-ishayo kuzona. Nginezami nami engistruggle-ishayo ukuzenza. Hey, kunento engiyazi ukuthi is a bad habit. Angithandi ukuyenza. Surely angimbeki uJesu leyo mangiyenza. And I notice also, you will agree with me ukuthi many of the Christians kunezinto abazenzayo abaziyo ukuthi ziphambana nezwi. And on that particular time bayenza leyo nto uminusa uJesu kuma guest yakhe. If he goes to a party where kuzoshawa kancane, surely Jesus won't be there. He won't invite Jesus. Mean there will be a time empilweni yethu la uJesu engekho khona. But that is a danger ekutheni ube uMkristu, ukuthi kube nezinto ozenzayo uJesu engekho. You see, it is a problem and it is a challenge. But what was special about the wedding in Cana? Jesus was there. Amen. And many a times we exclude uJesu empilweni zethu. We make plans. Amen. Silungise zonke izinto sihlele, but Jesus is not there. But we must always remember, bazalwane, ukuthi when we do an ama event or anything in our lives, let us first invite Jesus to pray. Amen. Let us pray ukuthi uJesu abe yingxenye yaleyo nto. If unanana going to a beauty contest, does the mother pray? Invite Jesus. You do. Bless you God, your God. You see, even if Katlego esikoleni, I must invite Jesus to be part of that. And mawunyaka uphela, regardless ukuthi ufailile or uphasile, thank God. Because God, uNkulunkulu wena wazi ukuthi kwenzakalani. Wena you only look at faith, but uNkulunkulu know more. Invite God even in our failures. Sizo succeed. Why? Jesus is there. Even in our problems, Jesus must be invited. Bazalwane, Jesus must be there. In the wedding in Cana, he was there. Now see, the mother of Jesus was also there in that wedding. Now listen to the story as it unfolds. Jesus was invited to the wedding. Jesus was also invited to the wedding with his disciples. When the wine runs out, that is the problem start. Now, kulomshado omkhulu kangaka eKhana, lithi iBhayibheli kwaphela iwayini, meaning here comes the problem. Now, iwayini baliphela. Nami nginothisile, awena mangihambe umcimbi, ngihamba nokuphela inyama, utshwala kupheli. Kuzokuzola igqoko, sasele. Mina ngihlala emaxhobeni ke, mhlawumbe nalona ngihlala lapha eLedlelane. But la emaxhobeni ngiyakubona nalapha kasana bekunomcimbi nje. Sengikhulumile nje. Ithe ngakusasa Monday iphelezele eKatlego, ngabona amakhehle lapha ekuseni, shithe khona okusele. Amen. Khona okusele. Now meaning strange thing happens. Into engamele yenzeke yenzeka. Ngoba izinto zimane ukwenzeka. Lithi iBhayibheli, then iwayini laphela. But iwayini maliphela, kukhona into engifuna ukukukhumbuza, okufuneka ufuna ukukukhumbuza yona. Jesus was there. Amen. Inkinga bayiqala, uJesu wayekhona. Amen. Now uJesu ukhona, inkinga bayiqala. In fact ukhona, uyazi inkinga ingakoqala ukuthi izoba khona. But the question is, ngabe umnikazi wenkinga ummemile yini na uJesu? Amen. When we plan, kumele sihlezi sinakho lokho engqondweni. If izinto zingayenzeki, oh ngenelela Jesu. Ngiyazi ukuthi sengilungisile, ngahamba leli banga, but kukhona mhlambe engikushiya ngephutha. Amen. But uma kukhona engikushiya ngephutha, please Jesu ngenelela emakhona. Now when the wine got finished, then little uJesu was there, was invited. He was part of the wedding. When the wine ran out, the mother of Jesus said to him, they have no wine. Now this is something ongayisho kalula. Listen what lo mama kusukulwela umama kaSila, wena mama wohlelo. Aba ngangamsindo. Waya kumnikazi womshado, hey yazi manje senze njani, we stress abashada laba abashadana. Kuthiwa wahamba wasithela, waya to a right person, to Jesus. But it's amazing. Then mayingena uthi kuyena, akathi sinenkinga. Akathi ngobona abantu babefuna ukuthi uunderstande kahle, ubazwele. Bafika bathi, oh thina sihlala emalokishini, angithi abo wonke umuntu unemoto. Wangoba abantu bangavela inkinga emcimbini unemoto. Abafiki bathi hey sekwenzeka ukuthi, bathi yazi sinenkinga. Ake bafune usheshe uwehlise ube nozwelo. Bathini? Bathi sinenkinga. But Mary does not say that. Uthi baphelelwe yiwayini. Because Mary knows that it is a problem to them, but not to Jesus. Amen. UJesu does not have a problem. Because uJesu, he is a problem solver. In fact, a problem once ifika kuyena, ayiseyona problem. That is why when you present your issues to Jesus, do not go there unganako ukukholwa. Because if uya unganakukholwa, inkinga izoba nawe. But uJesu mawuya kuyena, iya usuwazi ukuthi he will solve the problem. Because kuyena it is not a problem. That is why uJesu ethi kubafundi bakhe babethi konje ubani ozokholwa, since buka sengathi ukukholwa kunzima, uthi what is impossible with man is possible with God. Meaning there is no problem when it comes to uNkulunkulu. Even though abantu baneyinkinga, but uJesu akanayinkinga. That's why uJesu naye eba-invite uthi hozani kumina nina enisindwayo, I will give you rest. Because kumina there is no problem, but there is only rest. Ube sethi ke thathani okwenu nikulethe kimi, nithathe okwami. Okwenu inkinga, but makufika kumina ngeke kusaba inkinga. But what I will give you is not a problem, it's rest. Amen. Perhaps you must understand why ibandla lanikezwa isabatha. Sine different understanding yesabatha. Sabatha meant ukuthi abantu bafanele bangene ekuphumuleni. But abantu banikezwa only one day because babantu. But khumbula ukuthi uNkulunkulu ngesuku le7 wangena ekuphumuleni forever. Akuzwakalanga ukuthi uNkulunkulu waphinda wenza ukuthi. Meaning uma singena ekuphumuleni, which is normally isabatha lela laqeda uJesu siphambaneni waqeda. Sasingenisela ukuthi sitaste ukuba sebukhoneni bakhe at least once a week. Amen. Sireste ey'nkingeni nasemsebenzini esibhekana nazo. But uJesu mayefika usinikeza ukuthula ongena phakathi. Even as we go to work, we are at rest in spirit. Amen. That is why thina usemsebenzini usebenza uhlabelela abanye becomplaina, but bakubona wena uhlabelela. You are at rest inside. Amen. They don't understand lolu hlobo le rest owena okulona. Amen. Amen. Now that is why thina ngamakholwa. Okay, angithi abaKristu kuba nabanye nabakholwa. We don't keep Saturday as rest, but we are at rest every day. Since after the death, on the third day, la wavuka khona, sikhonza on the third day thina. Because Jesus was raised on that day, that was Sunday. And also, the Holy Spirit was brought to us on that very day. That is why sisakhonza even on Sunday. Because we have entered that very day kwi rest. Asiphindanga sangena kwenye rest. Ngoba nombhalo wamaHebheru uthi ingakho singamuzwanga ephinda esho olunye usuku. Because sasisingenile forever. Eternal rest. Amen. And at this time Mary understand this very well. Ukuthi once I tell Jesus, this will never be a problem. In fact, we will be at rest. Angifuni ukuhlupha umnikazi noma a master of the event. But I want to go to the guy who will bring the solution. So wonke umuntu azangena ekuphumuleni celebrate kamnandi lo mshado. Let them you go to him uthi kuyena bheka iwayini liphelile, akathi sinenkinga iwayini liphelile. Uthi abanalo iwayini. Now listen to the answer. Amen. Abanalo iwayini. Now Jesus answered. And Jesus said to her, "Woman, what does this have to do with me?" Ngicela ufunde ngesiZulu, it's so different. uJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." When there is a bit of an argument, I must say, as I prepare, I noticed that Jesus actually meant this got nothing to do with me, meaning you are interfering with me, with my job. How do you know Jesu ukuthi uMary interfere nawe? Because I know uMary knows me before everyone knows me. Amen. Now the second, another thing that I want us to look at as we invite uJesu, ukuthi Bazalwane, when you invite Jesus, another thing you should do, surround yourself nabantu abazi uJesu. Amen. Uma umema uJesu ukuthi abe ingxenye yempilo yakho, nabantu ozisurrounda nabo akube abantu abazi uJesu. Now what does I mean? What do I mean mangisho njalo? Bazalwane, the first thing, be at the church on Sunday. Then, as you go to work, you have no choice. Awunako ukuyikhethela ukuthi lapha esontweni, nami emsebenzini, uthanda ungathanda uzohlala nabantu abangakhona. But the only time la usurroundwe abantu abakholwa is when you're at the church on Sunday. And sadly, abazalwane, they don't take advantage of that. Because on Sunday kuzoba khona ubufakazi babantu abazi ngoJesu. Bazofakaza. Kuzoba khona nezimfundiso zikaJesu as we read the word of God. That is the most important thing. Now Mary was invited too, meaning kulomshado uJesu wayemenyiwe, noma kaJesu wayemenyiwe. What I'm trying to say, Jesus was there, but also a person who knows Jesus was there. It would have been useless if Jesus was there, but nobody knows about Jesus. Because why never umuntu azogijima aye kuJesu as the problem arises? Amen. Now that is why esontweni we've got people ethi masibafonela sithi hey nginenkinga, then they will say I'll pray for you. Amen. Amen. Because they know ukuthi the only solution is that I go to Jesus on behalf of my friend. Amen. So we must invite Jesus. Also surround ourselves with people abazi uJesu. Amen. Singagcini nje ukuthi size esontweni, but then Saturday sikamama uyangichaza, Friday sikamadu, and then Sunday sikhathela sikwazi ukuze esontweni. Even if sizwa siza inhliziyo azikho. Amen. But these people, they have married. How lucky they were. The mother of Jesus. Amen. And then he tells Jesus, they have no wine. Abanalo iwine. And then Jesus looked at him and he said, Mame, ungene ngani ngokwami? Amen. Ngihlanganaphi babe wine. But let's see how Mary responded. When Jesus said, my hour has not yet come, his mother said to the servant, do whatever he tells you. Now, uma uJesu ephendula uthi uhlanganaphi mama nami ngokwami, lithi iBhayibheli uMary wangayinaka yonke lento le. Amen. Uthi enzani njengoba esho. But it reminds me owesifazane owathi bayibona uJesu wathi, Jesu indodakazi yami iyagula, come and help me. Kuthiwa uJesu wathi wambheka wathi angekwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinike izinja. Kuthiwa owesifazane waphendula wathi kepha nezinja ziyayithola imvuthu ewa etafuleni labanikazi bazo. Kuthiwa uJesu waphendula wathi kubafundi bakhe, angaze ngikubone ukukholwa okungaka kaIsrayeli eyonke. Amen. Now you see, this woman is teaching us, when we pray, we do it persistent. Masithandaza siyaphikelela. You don't only pray once and give up. You do it again and again. Now uMary teaches us the same thing, that even if the answer engayitholanga, but he continued to believe. Amen. Some of abantu, if beyabathandazela izinto ezithize zangayenzeka, they give up. Isn't it? You know, last week I told you about one of the lady who said it was told to my Uma Katlawati, he only left inkonzo yobuKristu because wabona ukuthi hayi le nto kaJesu yenza kancane, and then wakhonza elinye ibandla lakhonza uJesu. You see, abantu, they are putting their own agenda and they don't understand Jesus. But uMary, even uJesu emrejecta ngamazwi, but lithi iBhayibheli wathi enzani konke akushoyo. What does that teach us? We follow Jesus even if. Amen. Even if izimo zingavumi, but we do as he said. Amen. Bazalwane, asiguquki ukuthi siyakholwa. Noma ngabe izinto azihambi kahle, sinjani bazalwane? Siyakholwa. Noma ngabe isimo asivumelani nathi, senza njani? Siyakholwa. And ukukholwa ukuthi we follow Jesus. We talked about that last week. We follow Jesus. And then Mary said, "Do as he said." Enzani lokho akusho. This is our second point. Then uthi ke uma kaJesu, uJesu. Now notice ukuthi i-hour lami alingakofiki. Now meaning uJesu has knew ukuthi isikhathi sokuthi ayenze anything asifikile. Umama lo uyamhijacka. Amen. Uyamhijack. Is it right to hijack Jesus? If I may ask. Ngabe ku right ukuhijack uJesu? Yes, it is okay. Bazalwane. Because he said to us, he is one with the Father. And umntwana unalo ilungelo lokuhijacka umzali wakhe. Yini bazalwane? Umntwana bayaqala ngo-12 ebusuku emncane. It doesn't matter ukuthi ubulela ubuthongo. You will work, you will rise. Wenze something about it. That is the responsibility yomzali. So as God to us. Amen. UJesu will be hijacked. And then we notice ukuthi mame ungenephi ngokwakhe. Amen. Now we remember the story doesn't end there. The uLuke usitshela ukuthi at the age of 12 uJesu wake wathi kubazali bakhe, bethi bamuza ukuthi behlalele emuva ekade edukile, bahamba bemfuna, mabemthola, lithi uJesu waphendula wathi, "Anazi na ukuthi ngenza intando kaBaba na?" You see, this answer is similar. Ena 12, lithi iBhayibheli bathi kuyena, "Ubuhlaleleni usikhathaza kangaka mina nobaba wakho?" Wathi, "Don't you know I'm about my Father's will?" Now kuthiwa bangamqonda. iBhayibheli libala lithi bangamqonda. Now couple of years later, now he is now 30, uthi kubona kuma wakhe, "Uhlangana phi ngokwami?" Meaning, "I don't take orders from you anymore. My time is now near, and lento engizoyenza, it's about God, not about you." Meaning there was a time now for change. Who used to be a mother will no longer be umama but will be a servant of Jesus Christ. And uMary, he knew that this time will come. Wayazi ukuthi siyofika isikhathi la lo oyingane yami uzoba inkosi yami. Amen. Umsuthu uyakhala. Ucasukile. Now Jesus then say a word. Then kuthiwa now there were six stone water jars there for the Jewish rites of purification, each holding 20 of 30 gallons. Jesus said to the servant, "Fill the jar of water," and fill them to the brim. And he said to them, "Now draw some out, take it to the master of the feast." Amen. Now, kunento ngiyakhumbula wona noma banenkinga nayo. Kuthiwa abathathe izitsha egezela kuzona. AmaJuda bayangena egeyithini. Kuthiwa begezela izandla nezinyawo. And then bangena phakathi. Now kuthiwa uJesu uthumela izisebenzi ukuthi azihambe ziyolanda bona labo jaka labo bagcwaliswe, mhlawumbe beshawo half. But now uthi yena abagcwalisele and then uthathwe uyiswe umnikazi womcimbi. And I also notice Jesus did not pray. He just said a word. Amen. "Do this and this and take it to the master." Now, already igama seliphumile, enzani njengoba esho. I think you and I would have never believed. And in fact, even today we don't believe. How many of us, bazalwane, elithi iBhayibheli lingakhathazeki noma yini, lingakhathazeki nangoba elizokudla, but senza njani thina? Siyakhathazeka. Why? We don't have enough faith. But the Bible says, enzani lokho akushoyo. Labazalwane, they did as Jesus said. Amen. Now lethi bathatha and bathatha umnikazi womcimbi. But notice that umnikazi womcimbi, he doesn't know ukuthi iwine alikho at that time. Uyitshela ukuthi abomndeni bakhipha elinye iwayini ekade libekiwe. You understand? Because this perhaps tells us that Mary was waye close kunalomndeni kakhulu. Wayese wayemhlasimbe nelungelo lokuba sekhishini abone ukuthi kwenzakalani. Makwenzeka inkinga akagijimi ayi kumuntu ongabayebeka ukuthi abe in charge. Ugijima uya kuJesu because he knew ukuthi le problem le ekhona. Ah, ngicela ukuthumela ngiyabonga. Akanothisi ukuthi le akanothisanga ukuthi iwayini liphelile. And sisi iwayini liphelile. Kwakufanele ayenze something, but uMary knew ukuthi there's nothing wayengayenza. And then he went to Jesus and Jesus tried ukuthi aze ne solution. Yizohamba noJesu, yizohamba noJesu, yizohamba noJesu, yizohamba noJesu. Amen. Ngiyaphazamiseka ngempela, ngiyaxolisa. Ungikhiphe egameni. Uyabhayizisa. Amen. Now, my hour has not come. Meaning, I'm not ready yet to do, but I will do it. But what would have made uJesu to do it? Even though eseshilo ukuthi i-hour lakhe alinakufiki. Amen. Now the thing is, he is a God of grace. Amen. Lo Jesu unesikhathi la uhamba kukho. Amen. Uyathandaza. Uthi uNkulunkulu, I know and I've got complaints towards you. Kwenzakala kanjani ukuthi abantu abayizoni babonakale bephumelela, bese kuthi laba abakholwayo babonakale behlupheka? Usethi uNkulunkulu, why can't you remember your mercy? Amen. Khumbula Nkosi umusa wakho. And the Bible said indeed uNkulunkulu wenza kuHabakuku. Wathi bheka, you don't know but I know. Amen. Khona okwazi ongakwazi emina okwaziyo ngawe, engizokwenza ngawe okuhle. Amen. Now nangalesi sikhathi uJesu uthi isikhathi sami asingakafiki, but yet I'm the God of mercy. I will do something. Amen. Amen. For them, even though kunesona isikhathi saleyo nto. Now, I remember the book of Romans also say the same thing. Ithi ngesikhathi sibuthaka uJesu wasifela. Meaning ngesikhathi singekho ready, elinye lithi when we were not ready, Jesus died for us. Now at this time it was not a convenient time for Jesus, but because he is a God of grace, then wakwenza lokho afanele akwenze. But now lento siyinothisa ku chapter 1. Amen. Awufundele sifunde ku chapter 1 verse 1, chapter 1 verse 16. Ngokuba ekugcwaleni kwakhe samkele sonke umusa phezu komusa. Amen. Now remember uJohn usitshela ngo. Ngale ndaba yomusa. He hasn't told about the wedding in Cana. But by the time efika ezositshela about umshado eCana, then sesiyawubona lo musa osho John chapter 1. Jesus disturbed his own schedule. Have mercy on these people because they do not have wine. Amen. And then sometimes uma siyenza lokho uJesu athi sikwenze, we will reap the good results. Sometimes izinto uJesu azenzayo zingangajwayeleka. Amen. Sometimes uJesu izinto athi sizenze kungenzeka ukuthi izinto engazange sasibona ngamehlo. Kungenzeka ukuthi lezi zinto uJesu athi sizenze azijwayelekile. Amen. Akulona isiko lethu. But the Bible asks us one thing. Do as he said. Amen. Amen. You know sometimes kunalento ephazamisayo and ngiyibona le. No, uzama ukutshela umzalwane into ethize. Nabazalwane ayikho into ne opinion njengomKristu. AmaKristu anama opinion. Mina ngangakhonza kakhulu ngasana emabandleni asasungulwa. Wena mawufuna ukubona a true character of umzalwane, hamba kwibandla lisaqala. Baphuma kwamanye amabandla. Banoku-assume ukuthi they will have to tell umfundisi how things need to be done without even ukulalela umfundisi. Even if ubatshele ukuthi yazi ucabanga kanje, akathi okay mfundisi ngizoyenza njalo. Uthi ya, yazi bese siyenza nokuthi. And uyaphoqeleka-ke manje ukuthi kufanele indlulele yakhe manje idea. Uthanda ungathandi. Angithi manje bafundisi wasaqala ibandla unale pressure nalokuthi usancendile ukuthi abazalwane bazisompini. Seriously, our situation is not what. They don't do as the Lord say. They do as they think. I remember sinomunye umama wayengabekile ofisi. Baba uNgcobo uyakhumbula. Eso baba somdala. So you know baba umfundisi usamncane. Ufika omama abadala akade bakhonza ko gospel ko faith. So iyothi umfundisi esho lokho athi akwenziwe ukuthi bayena umfundisi bayisithela ngalo bizo wami umhlangano. Athi akwenze kanje ukuthi uthi uyakhuluma hayi ingane. To a point where bazalwane baze bavela kuxatshana. Baxatshana wayendaba ngempela kuxatshana ibandla lihlukana phakathi. Enye igroup yayo ihamba nalo mama. You see, they didn't want to do as umfundisi esho because umfundisi yena ufunda iBhayibheli abese yathandaza. Abese ezoaddressa into. Umzalwane yena ayicabanga ngisho icabanga just because yeleziwe sekuza enye idea ngayifaka. And ayifaki bayifundisi no. Awubese senza nokuthi. Yayingethengela nje ekuseni. Afice nje abazalwane. Sometimes wabo right but sometimes wabo ukwenza ngomoya ubona ukuthi ubhuti. Afike kuhleli manje sangena phela lapha emnyango. Athi lihlela lezi lutho. Soma asisukume aze kumfundisa ubayekela ukuthengiswa kakhulu. Ubayekela bahlale kanje. Fanele bafundise, you understand. And that thing it was before I went to Ibadan College. And I already learned ukuthi hey abazalwane basaqala ibandla bakhuluma. Uyabona? They tend to question everything and only to find that later mabe sebeyifundile lento kade batshela bayayibona ukuthi right. Guess abazoyenza njani? Bazofundisa wena futhi. Yena the very same thing obafundisile bengayazi beyiphika. Mase bafundisile futhi abazalwane bajika futhi bafundise wena. Uyothi mase emhlanganweni umuzi umzalwane sithi fundisa ungakhohlwa ukuthi phela ukuthi fanele kwenze akasakhumbuli ukuthi wena ufundisa leyo nto. Amen. And it's the same thing applies to when they pray. You know abazalwane bane tendency yokuthi babethandaza bakhumbuze uNkulunkulu ivesi. Yethu uNkulunkulu yena wanika ivesi. Hawu uNkulunkulu baba wena uyasho ezwini lakho. No, don't demand God. He told you that verse. Amen. You understand? Amen. We need to read and do. Don't read and tell God. No. Don't tell God. When you understand? Now, that's why Mary, he does not argue with Jesus. Now, notice abazalwane. Uthini? Do as he said. He does not argue. He does not get into a theological argument no Jesu. Uthi hayi phela Jesu njengoma wakho. No. Uthi uyabuyisa. Usenothisile ukuthi argument yakhe it means nothing to lo. Lo muntu lo he is a servant. He is a Christ. Well, he is the King of Kings. He may be my son, I may be older, but I do acknowledge that he is from God. And since ephuma kuNkulunkulu, izwi lakhe listrong kunalento mina engayisho. Uyaphenduka uyameka uyeka ukuphikisana naye. But uthini enzani lokho akushoyo. You understand? And they did it. The Bible says they did it. And uJesu wenza something that seems stupid, like just have like uthatha amanzi uwafaka endishini engcolile. And then omunye umuntu bezothi lo uyasihlandela. Abazalwane banamhlanje laba bama rights bayizosho kahle athi hayi no. Kazi umfundisi lona azithi mzali. But the Bible lithi they just took it as it is. Babona amanzi and baya kumnikazi womcimbi. Ukuthi abasazi ukuthi umnikazi womcimbi uyothi no they just took the word. Jesus said we must do it and they did it. And lithi iBhayibheli mabefika lapha abamnikeza lamabhakede. Mhlasimbe naye umnikazi womcimbi wayezothi hey hey ningazodla lamabhakede lawo ilawathe lapha egethini. Kuthiwa uJesu ukuthi khanini kulamabhakede nimnikeze. Mina bakha bayakena ekuthi akazi ukuthi aphuma because surely if wayazi ukuthi aphuma wayengeke aze atry nokuthatha. He was going to reject it. Amen. But thanks to the servants of Jesus, they did as Jesus says, and the Bible bakha bayisa kuyena. And then bayiqeda kuphuza. Thembiso, awufuni usolve issue yami. Sheshe. Lathi iBhayibheli iziningi into edisturbayo namhlanje. Lithi iBhayibheli bayenza njengoba uJesu esho and then something special happened. Now it is also a lesson to us bazalwane. Let us learn as the church. Amen. Let us learn. Sometimes into bakuthiwa akwenzeke ukuthi don't come with ayikho nje frustrated njengale ngiyayazi bazalwane. Hey. Uthi uchazela umzelwane ubone ukuthi naye umile la ame khona. Uyazi lento ayaziyo naye. Akuthi manje uzokhona ukuthi into niphikisana. No, lokunabafundisi the great umfundisi Sithole. He had this character yokuthi mawumzelane ephikisana naye athi kusuke kushimpama njalo. Yes. And I once met one of his mfundisi wagunywa yena. Wayethi ngelinye ilanga athi hayi mfundisi Sithole wathi maseyibona ukuthi anisezwa. Impama izoqhuma. And we realize it was unpastor like but sometimes no Jesu you will notice ma end up ethatha udubekele esontweni ngoba abantu abezwa. But we are called bazalwane to do as he says. Amen. Then they did as Jesus said they must do. Then kuthiwa ke after sebenzile lokho something happened. Let us continue and read. So they took it, and when the master of the feast tasted the water, now became wine. The servants who had drawn the water knew the master of the feast called the bridegroom. Amen. And he said to him, everyone sells the good wine first, and when the people have drunk freely, then they pour wine, okay. But we have kept a good wine until now. Now notice, umnikazi womcimbi akazi ukuthi wine iphuma. Uthi uyakubiza i-bridegroom, uyaxoxa. Abantu wawabona abantu abakhuluma into bangayazi abantu bethu bayazi. Abantu ukhiphe iwayini wathela abantu baphuza kanti usagcine elinye uthi ugcine obani lo shadayo. Uthi kanti usagcine elinye iwayini elimnandi ugqoke loqala uyamncoma umshayeli zakhe. Akazi ukuthi leli wayini leli amanzi angcolile lana kade sigidi. But the thing is, this is a miracle. And Jesus performed it to save the situation. But this guy does not know. And it shows again kubuya kulento engishoyo ukuthi it was important and wabaleka ukuthi bayenze lento uJesu ayishoyo. Can we imagine ukuthi uqhume i-debate lapho? Okuzoqhuma i-debate umshado ungayindawo. Same applies to mabandleni. Amabandla amaningi ayindaba engana progress. Because abazalwane babhizi ba-argue nobuholi babesebandleni. And when laba abantu basayi ukuthi ubani ohola abantu bazolala babhizi. Izwi lithi umzalwane athi, "Hayi, kodwa ebandleni lami sasiyenza ukuthi, hayi, asenzeni kanje, yazi mfundisi, bekungangcono siyenze kanje." I know we talked just recently nokuthi bafathi kunabazalwane abangayi-acknowledge i-authorities esontweni. They just decide ukuthi nathi we need to be do that. Ba umuntu akade lalele izwi lomzansi, ukhuluma lapha ngembokodo, mayifika esontweni uzositshela ukuthi phela ngo-August kufanele kushumayele omama la esontweni. Usho bani? Amen. Ukhona omunye uba obaba bababandla athize, "Hayi, la esontweni phela obaba abafane bahlale ngaphambili, abafazi bahlale ngemuva." Kusho bani? You see, they don't listen to the word of God. They've got their own ideas, but thina sibizwele ukwenza lento isho yizwi. Amen. Sister kuleyo as fools, have you wabona izimvu mayilandelana zilandela umelusi? They go. Amen. Makufika kunamanzi or umfula, ziyama lapho, zistuck. Imvu injalo, bazalwane, iyama istuck, ibuke nje amanzi, ayazi izoyenzani. In fact, kunalokho ibihamba izomane iyiphuzele, ilindele kuze kube umholi odecide ukuthi sizodlula ngakuphi la kusafe ngakhona. So as abazalwane, we need to be like that. We need to follow Jesus and trust in him njengezimvu. Amen. That is why uJesu ahlezi enza la isibonelo ngemvu, ethi wabona uIsrael efana nezimvu ezilahlekileyo zinganabelusi. Now it's because he knows ukuthi abantu kofanele bafane nezimvu ukuze bakwazi ukukholwa kahle. That's why Jesus athi ngelinye ilanga, for nina, for everyone to follow me must deny himself. Umina kumele aphele wasukhona. When we yenza umsebenzi kaNkulunkulu, bazalwane, umina uyaphela. We only follow what the word has said. Amen. Then the master of the feast, then he started to enjoy a better wine. Our third point is that Jesus changed the situation. Amen. The water has turned to wine. The wine has become even better. Two things: not only amanzi aphenduke iwine, but iwine elingcono. Amen. What does this mean to us? uJesu uthathe, I'll repeat again, ngifuna ngisho umuntu unaleyaphazamisa. uJesu uthathe amanzi angcolile, bazalwane, wayenza iwine elimnandi. It's important I say that. I'll tell you why. It was his first sign that uJesu uzolungisa isimo esingekho sihle emhlabeni, and the teachings behind this sign was just that. Now I want to tell you about the sign. Uma ufunda incwadi kaLuke, uLuke uzothi it was a miracle, but only uJohn obhale ethi every miracle wabiza ngama signs. Ukhulume ethi this was one of the signs Jesus did. Why uJohn ethi ama signs, engathi ama miracle njengawo Luke no Matthew no Mark? It's because uJohn, he understand ukuthi behind the sign there is a direction. Amen. Now when you are a driver of a car, uma ubona uphawu, uyazi ukuthi likulidela somewhere, awugxili kulolu phawu. Uma uphawu lithi stop, alithi lithi ima, lithi ima qalaza, then uzokwazi ukubona ukuthi usafe or not. Mawubona elinye iphawu elithi likhomba ngala, uyazi leli phawu lithi iya ngala, but uzodlula wena kulelo phawu uye la uyakhona. But abazalwane abaningi, they have take le nkonzo yama miracles, bastucka kuyona. That's why bona amabandlela abaningi bafundisana, babhizi, bajahana namadimoni, bafuna ukwenza imali. But Jesus did not start to this sign. He never repeat isimanga wakwasenza. Have you ever heard kuthiwa uJesu wayenza into akade yenzile? No, because each and every sign yayinesifundiso, yayinala ikhomba khona. But this particular sign yayithi as he was called imvana esusa zonke izono, he was indeed going to clean our sins with his blood. And therefore, bazalwane, when he changed a dirty water to wine, meaning he was going to take away ububi bethu and then asishiye si clean. That is why even uIsaiah athi, let us reason. Even if izono zenu zibomvu njenge crimson, uthi then I will cleanse you. This is the sign, bazalwane. Jesus was came ukuthi azohlanza izono zethu. Now can you imagine now, Nana, how dirty was that water? But Jesus turned it to a beautiful and a better wine. Not only uJesu uzosishintsha asiguqule isimo sethu, but he is going to even make us even better than before. Amen. Not only uzosiguqula isimo sethu, but uzosenza sibe njani? Sibe better than before. This was the sign of glory of Jesus. Amen. Lolu bekuliphawu lwenkazimulo uJesu owayelethe kubantu. Lolu phawu elizothi uJesu uzosusa izono. Iphawu elizothi uJesu uyimvana. Now we understand clearly uma uJohn ethi uJesu imvana, he was talking about this. We understand uma uJohn emayethi he was full of grace, he was talking about lo musa awuveza la. Then we also understand uma ethi sambona, khona la athi bazalwane sambona safakaza ngaye. He was full of glory, even grace upon grace. Jesus brought to us the sign of glory. So we must also bazalwane understand, every time when we read the Bible and kuthiwa uJesu wavuka, wavusa umuntu, it is not important ukuthi umuntu wavuka. It's important ukuthi why umuntu wavuka. You must pass, udlule kwiphawu, but see behind it. Niyayizwa, bazalwane? So you must not be fascinated ukuthi uwesontweni elithize uPastor Lukawu wase-DRC wavusa umuntu ebhokisini, waqedwa wamnika ukudla. That mustn't fascinate, because you must ask yourself, so what? Yebazalwane, ukwenzile wamvusa, so what? Amen. Because many of the people so sibabonile bevusa abantu amatendeni, but many of those abazalwane, they still gqokile iy'phandla, they are not believers. Many of those believers ababekhona be-experience abantu besuswa kuma-wheelchair, they still go to taverns and drink, meaning lo mhlola lo awusizi lutho uma abantu bengasindiswanga. So that is why sifanele sibe ibandla elifuna izwi lakhe ukuthi lisifundisane rather than ukuthi wayenzani. It's not important what Jesus did. ULazarus wafa, then uLazarus waphinde wafa, waphinde wavuka, waphinde wafa, so what? That is why it was important. That's why the Apostle Paul uthi if uJesu engavukanga ekufeni, meaning ukukholwa kwethu kuyize. What does the apostle mean? The apostle mean we must not gxila ekutheni wafa esiphambaneni, but wavuka. But ukuvuka kwakhe meaning nathi sizovuka. Ukuvuka kukaJesu kwakusifundisa ukuthi nathi sizovuka. That is why in the book of John, chapter 15, chapter 14, 19, uthi because I live, you shall also live. You understand? Whatever uJesu owayeyenza, wayeyenza ukuthi kube uphawu of something ezoyenzeka enkulu. Amen. That is why athi kulo ndoda last week, athi ngokuba uyakholwa, ngiqinisile ngithi kuwe, you shall see greater things, meaning uzobona iy'ngelosi zehla zenyuka esiphambanweni, meaning lokho okubonayo. Wayeboneni le ndoda? Kuthiwa uJesu wamtshela ukuthi wayehleliphi, kodwa uJesu was not there. Wathi ngaphambi kwesihlahla sakamveni ngakubona. Then le ndoda wathi ungaze kanjani uNkulunkulu? Wayesethi uyinkosi, uyindodana yomuntu. Wayesethi ngoba uyakholwa uzobona izinto ey'nkulu, meaning don't be fascinated only just because ngithe ngikubonile ngiyaprofita, but be fascinated about what will happen next. Hawu, ungene enkonzweni, hawu, ubona nje manje, kubona nje nana ngibona imoto, ngizoba nemoto, then what? Ngoba nayo le moto sengayenzeka ukuthi inkinga. You understand? The people need to see the greater picture about Jesus. Amen, bazalwane. That is why this is a sign, not just a miracle. It's a sign. It's pointing us somewhere. And we must understand ukuthi we must stick kulelo phuzu and silandele even more. In fact, simele sibe abazalwane who are more stronger. Umzalwane o-strong was when good things happened, ukholwa even more. That's why the Apostle Paul uthi when I'm weak, that's when I'm strong. That is the understanding. Abanye abazalwane ngesikhathi izinto ziyenzeka ubona ukuthi isikhathi sokuthi ahambe uxosha. Hawu, ubona nje nangu uJesu ungibusisile, 10 minutes nje last week ngezwa abelungu bengibiza, kuthiwe isalary ithe xaxa, isalary ithe xaxa, and then the next week uyashona. Anginisabisi ngokufa, bazalwane, but mawushona ushona kwazi ukuthi the sign was there. uJesu wafa, uJesu wavuka, so you know you shall rise. Amen. You won't be fascinated ngezinto ezincane ezingathe shu, bazalwane. I'm sure abanye bebeshaya izandla, but hey, wenze njani? Ushintshe wine, hey, insizwa le, you understand? But ngishima emva kaJesu lithi uzozwa masiqhubeka, lithi uJesu bathi masebemlandela kakhulu bemdumisa, uJesu wangabanaka because uJesu wayazi isenhliziyweni zabo, because he knows they don't understand. Bamjaha nje, bamjahela ama miracles, but they don't understand ukuthi lama miracles uwayenze ukuthi khona into abafana khona. Instead baqonde lento, abayiqondi, bafuna another miracles, another miracle, because abantu banjani? Yonke into bayenza iculture. Ngizokutshela about iculture as we close. Ama-Muslim ayehlala e-Middle East, kuse-desert, ku-dry. Mawuhamba uyahamba uya kwenye village, kunesihlabathi, umoya wakhona uthatha lesihlabathi, siyalimaza la, sigqilaza isikhumba. So ama-Muslim babegqoka izinto bayimboza ubuso, base bemboza nala, abesilisa nabesifazane, bahambe banqamule i-desert ukwenzela ukuthi bangalimali isikhumba. But today i-culture yama-Muslim, you see the problem with abantu bakha into bayenze isiko, babe sebeyayikhonza. Then if you look at the history, uyothola amadoda bafana, mawungabuka even namamuvi abo, wobona amadoda nanamhlanje e-Afghanistan, amadoda afakwe izinto la, kodwa namhlanje sebethini? Umuntu oshadile wesifazane kumele afihle ubuso, sebeyenze yaba iculture. Tshela ngabantu abamnyama, dala sasinganawo amabhokisi, sasingcwaba abantu ngezikhumba. Now sekunamabhokisi, still abantu basathatha izikhumba bayibeka phezulu ibhokisi, sebeyenze yayiculture, and it's serious. In fact, le zikhumba sisenazo babasana, sesithatha lezi ngubo lezi ezithuma abelungu, simboza amabhokisi ngazo. That's how people are. But Jesus uzosifundisa lezi zinto ukuthi you must see beyond. I gave you my word as a wisdom, as a sign of salvation, so take my word and go. But abantu bayenza njani? Bayenza iculture. Yini namabandla? Kunezinto eziningi amabandla eziyi-culture le, ayikazi besebhayibhile, kodwa amabandla ayithanda kabi, you understand? Bayenza uzucabanga ukuthi uzoyifica somewhere eBhayibhelini. Like isibonelo, ngangaba nyambalambana ebandleni lami, uthi uthi kancane, bamfundisi this, bamfundisi that, bamfundisi, and se-create into special for bamfundisi. And then I was like, I've never seen even ivesi elilodwa elimention ibhale bamfundisi eBhayibhelini. I know Pedro, amazi unkosikazi wakhe. I know Paul, amazi unkosikazi, in fact wangashadile, but the whole of apostle bebenamakhosikazi, but we don't know even ney'ngane zabo, but we don't know about that. But today emabandleni bazokubulala bangawuthinta inkonzo yabafundisi, bafundisi, and bese uyambona nomafundisi wakhona uhlala la, aqhosheka noma amangozi, khathazeleke bafundisi, hayi bafundisi. No, lento bengayenzeka nje simple, ngogijima i-usher isuke lapha izohlelela ubafundisi. Why bangayenzi ubafundisi? Angasho uzoshuka, you understand? I-mentality, into yezwe uyayibona, into ecreatwe yizo uyayibona nama-results ayo ukuthi yabo le, you understand? Not to say I undermine amakhosikazi abafundisi and say they don't have a role to play, but we mustn't do it our own way. We must have it. Even now umfundisi, to a certain extent, bazalwane, I got a gift just to be here and preach, but everything is about Jesus, not me, bazalwane. It's just a gift. Usizayo lona njengoba behlabelele doesn't make them extraordinary ukuthi singathi babe ngekho akhonzwe. No, we will khonza, bazalwane. But what is important, invite Jesus in our life, siyenze njengoba esho, and if we follow the sign, uJesu uzombula ngokupheleleyo uthini. Amen. Amen. uJesu uzombula ngokupheleleyo kuthini, and nathi siyombona. And I am telling you, Jesus will deal with our challenges and he will change our lives. But what is important, let us invite Jesus. Let us do as he said, and Jesus will change our lives. Asukume ngenyawo, bazalwane.